Bukan, rumah Vega ini. Tadi kan gua ngomong begitu. Ini rumah Vega. Hebat banget jadi orang kaya. Dia udah jadi orang sukses. Kaya. Dia sukses, dia kan jadi penyanyi. Kaya budak. Kalau anak gua rumah begini nih, Vega yang begini nih, bakar, ntar bakar. Ya jangan. Anak gua emang anak lu. Saya juga tahu anak Babe. Makanya saya bilang dia pengen jadi penyanyi. Tolong bilangin kalau bisa jangan Pega. Kesian Opi sendirian di sini. Babe bilang begitu sama dia. Oke. Cakep nih, ngerti. Pega. Ya. Mau kemana lu emang? Mau nyanyi. Pengen nyanyi? Iya. Bener-bener pengen nyanyi? Pengen. Udah tinggalkan aja Opi. Iya. Maksudnya bilangin jangan tinggalin Opi. Kesian Opi sendirian di sini. Bukan bagus tinggalin Opi, bukan begitu. Jangan. Oh, kalau Opi biar nanti kalau Opi tunggu aja ya Pi. Nanti gua titip lo di panti jompo. Gue balik badan ngomongnya. Ayah, tolong ayah bilangin supaya Pega jangan pergi nyanyi. Jadi saya nggak ditinggalin ayah. Ngomong sama siapa, Pi? Kamu tuh yang sopan dong sama orang tua. Ngomong sama siapa? Ngomong sama siapa? Ngomong sama siapa? Maksud lu gue balik begitu biar lu denger. Gue begini ngomong sama siapa lu? Lama-lama gue yang nggak budak, gue yang PA. Jadi mengenai persoalan Pega ini, gue tahu karena dia sudah dewasa. Iya, iya. Udah dewasa. Iya. Ini saya mau ngomong balik badan kali aja denger. Jadi dia adalah mau berangkat pengen gitu ya. Iya. Pengen usaha di kampung orang. Jadi penyanyi. Hah? Siapa? Apaan aja kagak mempan ya? Berangkat. Iya, mau jadi penyanyi. Ya terserah mau jadi penyanyi, mau jadi apa, yang penting jaga diri baik-baik. Pega mau jadi penyanyi. Babe tolong bilangin. Waduh, mangis. Duren. Maaf ya, kayak bapak aku gak kenal buah-buahan. Duren kan ada durinya, masa manggis. Iya. Gue baru tahu ada si buta dagang jamu. Pak, jamu nggak? Bang, lu jamu, bukan kang jamu lo. Kang apa dong? Kang bohong lo. Kang bohong. Dek, ya. Kalau lu ganteng pantes, Dek. Begitu belagu-lagu. Emang lu nggak sadar diri. Emang apa? Lu kalau ngaca jangan dikaca bedak. Kekecilan mulut lu aja nggak sampai. Aduh, nih orang. Hei. Nah. Bangun, udah sampai. Udah sampai. Mana nih? Ini, standar dulu, standar dulu. Udah di Bandung. Mana di Bandung? Kampung sebelah. Main di Bandung aja. Harus dulu nih mau di standar. Apaan sih? Mau diganjel sepedanya. Ya, lu sepeda begini aja pakai. Nggak berasa beliin jadi begitu. Ini kita udah sampai rumah Pega. Pega sekarang udah jadi orang kaya. Ini rumahnya. Rumahnya Pega. Ini gua rasa nih rumah anak gua nih. Pega. Bukan, rumah Pega ini. Tadi kan gua ngomong begitu. Ini rumah Pega. Hebat banget jadi orang kaya. Dia udah jadi orang sukses. Kaya. Dia sukses, dia kan jadi penyanyi. Kaya budak. Kalau anak gua rumah begini nih, yang begini nih, bakar, ntar bakar. Ya jangan dong. Ini rumahnya Pega. Pega udah sukses jadi penyanyi. Ini rumahnya, Be. Oh, ini rumah Pega. Nah! Kuncinya ketahuan. Kuncinya jelas udah ketahuan. Jadi ntar kita masuk. Woi. Woi. Orang lagi ngomong. Jangan ditinggal jalan. Waduh. Halo. Hai. Baik gak rumahnya. Iya, nanti kalau dia ada, Babe minta aja mau apa ngomong aja namanya dia orang kaya. Siapa? Pega. Mengapa? Mati akal gue deh. Oh karena dia kaya jadi gue minta aja. Iya. Belum ngomong dia udah tahu. Iya. Jadi kita minta aja apa keperluan. Babe nggak punya duit minta aja sama dia. Pengen beli baju minta aja sama dia. Dia udah jadi orang kaya. Ya? Buat anak gua dah. Iya. Anak gua emang anak lo. Iya anak Babe. Saya tahu anak Babe. Saya kan kesini cuma nganterin doang. Ada di dalam. Ntar tungguin. Sip. Sip. Ini Ada dia dan ada. Halo. Mau cari Pega? Waduh. Aduh. Pega. Pega. Siapa? Ya elah. Ini siapa sih? Babe. Ngapa lu nggak mau pulang-pulang? Aku kok nggak kenal sih. Itu bukan Pega. Babe matanya kondangan. Itu. Duh, Pega. Ini orang lain. Bapak kangen banget Pega bener dah. Iya aku bukan Ega, kenalin dong. Pega. Aku Uci. Aduh Pega, kangen banget Bapak. Itu bukan Pega. Aduh gua Anak gua emang anak lu. Bukan, gua pengen banget mata gua salah. Aduh. Pega, lu sih. Maaf. Aduh, Nama aduh. aku Uci. Dia Uci, bukan Ada yang Pega. Pegawainya, asisten si Pega. Tadi gue liat kan, anu dia loh. Iya, aku dipeluk-peluk gitu. Siapa Padahal kan aku lu? bukan Vega. Budeg, ini bukan si Pega. Ini pegawainya, asistennya si Pega. Si Pega bukannya ini. Pega, Bapak kangen banget. Bukan. Lat, bagi gue dikit, Lat. Kampret, Bas. Lu jangan diam aja kayak tengkungkak lu. Aku bukan Vega, Om. Iya namanya Uci, bukan Pega. Oh, nama panjangan aku Uci Uci Hotahe. Ada panjangannya juga. Apa Ada tuh? panjang. Apa tuh? U untukmu, U untukmu. C U, C. cinta, C cinta. I ini, Ini. Hotahenya yang hot dam semelehoy. Gue lemuan ini tuh. Ini bukan Pega, ini pegawainya Pega. Tingginya sama, kurusnya sama, tapi bukan Pega. Dia apa ini? Dia asistennya Pega. Ini. Ini hidung. Apanya? Ya udah, Om haus nggak Om? Oh boleh tuh. Mau minum? Mau. Lu kayak jablay lu. Tahu si Bulog mau aja. Aku kan emang jarang dibelah. Ya udah aku mau minum Boleh. dulu ah. Mau mana lu? Aku yang sedang bingung. Nah. Ku rasakan virus-virus cinta. Ku butuh untuk cinta. Ayah. Siapa lu? Hah? Ini masih Pega. Aku anakmu ayah. Ini udahnya budak mabok lu. Ayah. Aku anakmu ya. Ya. Aduh. Ya? Jangan belege lah. Ini Pega, tadi bukan, tadi Uci. Lu siapa ini? Anaknya ayah, anaknya babe. Ini, yang lu cari si Pega ini. Ini. Lu minumnya Kemis, maboknya Minggu. Udah ditelat. Ini anakmu, Pega. Najis ngomong gua. Awas sih dia. Ketawanya ngapa jadi kayak film Kimus? Ayah, aku anakmu. Coba contohin sama gua. Contohin. Ayah, aku anakmu. Oh, anakku. Jangan belagu lo. Jangan belagu lo. Ah, coba. Ada tamu tuh, ya keluar air. Nih. Pega. Si Bolot parah budeknya eh. Itu bukan budek juga, matanya juga siwer. Pega. Ini buat tamu Pega. kita nyonya. Ini aku bikinin spesial untuk Beh, silakan. Iya. untuk Babe sama Duduk, duduk. apa abangnya. Iya. Minum, minum, minum. Iya. Kalau minum, ya, Dagunya. ini kan di sini, bukan di sini yang diminum. Airnya tumpeh. Itu nggak jadi masalah. Yang masalah gue airnya mana nih?